লাগিব। ইয়াত কাৰাপশ্যন কৰি আছে কাৰ্বি আংলং, কাৰ্বি আংলং কোটি কোটি টকা কাৰাপশ্যন কৰা তুলিৰাম ৰংহাঙক মুৰ্দাবাদ দিছো মই। আজি ধিক্কাৰ দিছো এনেকা CM-ক। তুলিৰাম ৰংহাং মুৰ্দাবাদ। মুৰ্দাবাদ। তুলিৰাম ৰংহাং মুৰ্দাবাদ। এনেকা CM নালাগে আমাৰ কাৰ্বি আংলং, CM এনেকা নালাগে। আমি কাৰ্বি স্বাৰ্থত আমাৰ ইয়াত বিভিন্ন আমাৰ ইয়াত ট্ৰাইবেল স্বাৰ্থত আমি কাম কৰিছো। তুলিৰাম ৰংহাং আমাক জেল ভৰাব পাৰিছে, কিন্তু মই জেল ভৰোৱাটো আমি ভয় নাখাওঁ। এনেকা জেল 10 বাৰ যাম, কিন্তু তুলিৰাম ৰংহাং কাৰ্বি আংলঙৰ পৰা আঁতৰাব লাগিব। Karbi apharman, Karbi longri apharman chesong lo nidu. Sita kachesong lamthe isi press media conference kedo ajoine pini nephan jail abeng lo. Tuliram, democracy party Tuliram Ronghang dei, Tuliram Ronghang pen Assam Chief Minister dei, Himanta Biswa Sarma dai jeni lapen. Jongsi ahokpet Karbi akhei aphan chinghon do, Karbi akhei aphan jongsi Tuliram Ronghang chinghon do pulote dei, pini dak lo, angthek chethek lo. Tuliram Ronghang nephan jail atha pini dei, Karbi Anglong aso langdon asi dei. Inglong aso aphan lang, kot aso kam klem dei, bichar kroi dei. Lapen ke, alang asopi amen, apiso amen pen contract crore crore corruption keklem, inut ta CM, Karbi Anglong CM. Karbi akhei ta mek plan nangji polo no. Nephan pini jail abeng. Karbi akhei aphan jail kebeng lo. Song ingkoi ra phli kachesong. Karbi akhei pen jail pu kai kachesong. Pi polo pini nephan jail abeng. Tuliram Ronghang atai chen be Karbi akhei ko. Karbi akhei no. Komat lo kechok ke. আমি আজি জেল ভৰাইছে, তুলিৰাম ৰংহাং জেল ভৰাইছে। আমি আমাৰ কাৰ্বি চাবৰ, আমাৰ ট্ৰাইবেল চাবৰ, আমি কাম কৰাৰ কাৰণে আমাক এনেকুৱা শাস্তি দিছে। আমি জেল, আমাক জেল ভৰাইছে। হ'ব দে, ফ্ৰীডম। Song ingkoi ra phli pen chesong lo, patumi dei, patumi. Dei, song ingkoi ra phli pen chesong lo, Karbi apharman, Karbi longri apharman chesong lo nidu. Sita kachesong lamthe isi press media conference kedo ajoine pini nephan jail abeng lo. Tuliram, democracy party Tuliram Ronghang dei, Tuliram Ronghang pen Assam Chief Minister dei, Himanta Biswa Sarma dai jeni lapen. Jongsi ahokpet Karbi akhei aphan chinghon do, Karbi akhei aphan jongsi Tuliram Ronghang chinghon do pulote dei, pini dak lo, angthek chethek lo. Tuliram Ronghang nephan jail atha pini dei, Karbi Anglong aso langdon asi dei. Inglong aso aphan lang, kot aso kam klem dei, bichar kroi dei. Lapen ke, alang asopi amen, apiso amen pen contract crore crore corruption keklem, inut ta CM, Karbi Anglong CM. Karbi akhei ta mek plan nangji polo no. Nephan pini jail abeng. Karbi akhei aphan jail kebeng lo. Song ingkoi ra phli kachesong. Karbi akhei pen jail pu kai kachesong pini. Pi polo pini nephan jail abeng. Tuliram Ronghang atai chen beng nai Karbi akhei kibo. Lapen Karbi atum mek plan non. Komat lo kechok cheda. Karbi akhei atum. Tuliram Ronghang ekjon durniti ekjon chief হয়। কাৰ্বি আংলঙৰ CM নহয়। এই দুৰ্নীতি কৰা তাৰ কিবা হয়। এইটো কাৰণে আমি ধিক্কাৰ দিছো এনেকা CM-ক। আমি আজি জেল ভৰাইছে, তুলিৰাম ৰংহাং মোক জেল ভৰাইছে। আমি আমাৰ কাৰ্বি চাবৰ, আমাৰ ট্ৰাইবেল স্বাৰ্থত আমি কাম কৰাৰ কাৰণে আমাক এনেকা শাস্তি দিছে। আমি জেল, আমাক জেল ভৰাইছে, আমাক জেল ভৰাইছে। এইটো দায়িত্ব তুলিৰাম ৰংহাং টিম কাৰ্বি আংলং দায়িত্ব কৰিব লাগিব। ইয়াত কাৰাপশ্যন কৰি আছে কাৰ্বি আংলং, কাৰ্বি আংলং কোটি কোটি টকা কাৰাপশ্যন কৰা তুলিৰাম ৰংহাঙক মুৰ্দাবাদ দিছো মই। আজি ধিক্কাৰ দিছো এনেকা CM-ক। তুলিৰাম ৰংহাং মুৰ্দাবাদ। তুলিৰাম ৰংহাং মুৰ্দাবাদ। এনেকা CM নালাগে আমাৰ কাৰ্বি আংলং, CM এনেকা নালাগে। আমি কাৰ্বি স্বাৰ্থত আমাৰ ইয়াত বিভিন্ন আমাৰ ইয়াত ট্ৰাইবেল স্বাৰ্থত আমি কাম কৰিছো। তুলিৰাম ৰংহাং আমাক জেল ভৰাব পাৰিছে, কিন্তু মই এই জেল ভৰোৱাটো আমি ভয় নাখাওঁ। এনেকা জেল 10 বাৰ যাম, কিন্তু তুলিৰাম ৰংহাং কাৰ্বি আংলঙৰ পৰা আঁতৰাব লাগিব।